Minik sincap Kıtır ve sürpriz fidanlar. Yazan ve seslendiren Ceyda Akel. Ormanda sabah serinliği geziniyordu. Ağaçların yaprakları altın sarısına dönmüştü. Rüzgar her esişinde hışır hışır fısıldıyordu. Ve her fısıldamasında altın renkli yapraklar dans ederek havada süzülüyordu. Minik sincap Kıtır o sabah erkenden uyandı. Başını kovuğundan çıkardı, havayı şöyle bir kokladı. Sonra birden aklına bir şey geldi. Fıstıklarım! Kıtır geçtiğimiz baharda çam ağacının kozalaklarından tek tek fıstık ayıklamış ve onları toprağın altına saklamıştı. "İşte kahvaltı için harika bir fırsat," dedi Kıtır. Gidip o fıstıkları bulmaya ve yanaklarına doldura doldura yemeye karar verdi. Hemen fıstıkları sakladığı yere koştu. Buralarda bir yerlerde olmalı. Bakalım. Şu çam ağacının dibinden 5 zıp zıp ilerlemiştim. 1 zıp zıp, 2 zıp zıp, 3 zıp zıp, 4 zıp zıp, 5 zıp zıp. İşte burası. Ama burada bu minik ağaçlar yoktu ki. Fıstıkları sakladığı yerde bir değişiklik vardı. Daha önce görmediği minicik çam fidanları vardı artık. Önce fıstıkların yerini yanlış hatırladığını düşündü. Toprağın üstünü kokladı. Etrafı patileriyle nazikçe eşeledi ve bir kaşif gibi araştırmaya koyuldu. Sonra birden gözleri parladı. "Hey, şimdi anladım. Benim fıstıklarım yemek olmayı değil, ağaç olmayı seçmişler. Bunlar benim ektiğim fıstıklardan çıkan minicik fidanlar." Minik çam fidanları incecik gövdeleriyle rüzgarda salınarak Kıtır'ı selamladı. Kıtır'ın kalbi heyecandan kıt kıt attı. O kadar küçükler ki ama büyüyecekler, kocaman olacaklar, ormana katılacaklar. Kıtır'ın küçük ormanı. Biraz sonra Kıtır'ın neşeli çığlıklarını duyan tavşan Pompon ve susamuru Köpük merakla onun yanına geldi. Kıtır heyecanla onlara çam fidanlarını gösterdi. "Günaydın arkadaşlar. Bakın, baharda ektiğim çam fıstıkları fidan olmuş." "Gerçekten mi?" dedi Pompon. "Bu harika bir haber Kıtır. Şunlara bak, minicik ağaçlar." Ne güzel bir sürpriz bu Kıtır. Böyle sürprizlere bayılırım," dedi Köpük. 3 arkadaş bir süre minik fidanları seyrettiler. Rüzgar fidanların yapraklarını okşuyor. Minik ağaçların iğne gibi yaprakları sabah güneşiyle parlıyordu. Kıtır mırıldandı. Eğer benim toprağın altına sakladığım fıstıklar ve tohumlar ağaç olabiliyorsa," dedi Kıtır, "o zaman daha bir sürü tohum ekebiliriz," dedi Pompon. "Hem de lokumla pıt pıt kış uykusundan uyanınca onlara çok güzel bir sürpriz yapmış oluruz," dedi Köpük. "Peki biz şimdi sonbahardayız. Sonbaharda toprağa ne ekebiliriz ki?" diye düşünmeye başladılar. Sonra birden akıllarına aynı kişi geldi. "Bilge Baykuş Çiçek Hanım." Bilge Baykuş Çiçek Hanım ormanın en bilge hayvanıydı. Zıplayarak, koşturarak, sevinçle baykuşun yaşadığı yaşlı çınara gittiler. Bilge Baykuş Çiçek Hanım gülümseyerek karşıladı onları. "Merhaba çocuklar.
Sizi görmek ne kadar da güzel. Söyleyin bakalım, neden geldiniz? Dedi Baykuş Çiçek. Kıtır hemen minik fidanları anlattı. Pompon sürpriz planlarını, Köpükse bu sürprizin ne kadar güzel olacağını anlattı. Baykuş Çiçek gururla başını salladı. Çocuklar, doğa sürprizleri çok sever. Eğer ona iyi bakarsanız size yeni ağaçlar, meyveler, çiçekler ve temiz hava verir. Gölgesinde dinlendirir ve görüntüsüyle huzur verir. Peki, merak ediyoruz da biz bu mevsimde ne ekebiliriz? Artık kış yaklaşıyor. Bir şey ekebilir miyiz? Bu sürprizi yapmayı çok istiyoruz da. Tabii çocuklar. Sonbaharda da ekilecek birçok tohum vardır. O tohumları toprağa şimdi emanet ederseniz, baharda uyanırlar. Ve tek tek saydı. Mesela meşe palamudu, kestane ve bir sürü yabani çiçek tohumu. Minik sincap Kıtır, tavşan Pompon ve susamuru Köpük, Bilge Baykuş Çiçek Hanım'a teşekkür ederek oradan ayrıldılar ve hemen işe koyuldular. Pompon bir sürü yabani çiçek tohumu topladı. Köpük bir sürü kestane topladı. Kıtırsa bir sürü meşe palamudu topladı. Birlikte minik çam fidanlarının çevresine tohumlar ektiler. Üzerlerine minik taşlar koyup fısıldadılar. Bu tohumlar dostlarımıza sürpriz olacak. Sonra her gün her hafta uğrayıp baktılar. Yağmur yağdığında toprağı kontrol ettiler. Rüzgar estiğinde fidanları korudular. Ta ki bahar gelene kadar. Minik ormanları için heyecanla beklemeye koyuldular. Bakalım bu baharda bütün doğa ve hayvanlar uyanınca orman onlara ne güzel sürprizler yapacaktı. Peki sen hiç tohum ektin mi? Bir çam fıstığı, bir limon çekirdeği ya da portakal çekirdeği veya bir çiçek tohumu. Belki de çok güzel bir süs bitkisinin tohumu. Hiç minicik bir ağaca, yani bir fidana baktın mı? Peki hiç onları suladın mı? Ne dersin? Belki sen de minik sincap Kıtır, tavşan Pompon ya da susamuru Köpük gibi bir tohum ekebilirsin. Şimdilik veda vakti. Görüşürüz.